Ngiyalibingelela zithandwa zami, namhlanje sizabe sisenza umxhanxa. Tell me what you are making for Heritage Day in the comments section. Don't forget to like and subscribe as well. Siyaqala ngokusika ijodo lethu, sungasebenzisa inqamu ngoba sungasebenzisa ihloka. Thina lapha besebenzisa inqamu. Unakekele sho ngasikwa ngoba ngiyalithanda. Singakaqala ukunengi, bilisa amanzi, uqhwathisa amagwadla. Kufanele uqale ngakho ukuze athambe. Asibuyeleni kwijodo lethu. Ulikhipha intanga ngoba sifuna ukuzithola sizidla nxa sisidla. Nxa sukhiphile intanga, sebenzisa inqamu yakho ukuthi ukhiphe isikhumba la sasifuneki nxa sisidla. Ulisike ijodo lakho. Yakhumbula amagwadla la kade wabilisa, sesifaka ijodo lethu phakathi. Thina sasebenzisa ingxenye yejodo. Sokuhamba ukuthi wena ufuna ijodo elingakanani lokuthi imbiza yakhe ingakanani. Ubusuvala ke ukekele kuxhwathe konke. Nxa usubona ukuthi sokulamanzi amaningi, thola inditshi ozayifaka eceleni. Utheleke amanzi la amaningi enditshini. Ungachitha amanzi la, sizawasebenzisa ngokubuya kwesikhathi. Uvale futhi imbiza yakho uyekele kuxhwathe. Nxa usubona ukuthi ijodo lakho selithambile, uhlanganise kahle konke. Ubuye ke nophehlo, sungasebenzisa iwhisk uma uthi iphehlo ungenalo. Ubusuphehla kahle uhlangane konke. Yakhumula amanzi lana esiwagcinile. Yiwo ke sesasebenzisa siwathele phakathi. Thatha uphehlo lwakho, phehle kahle, ubusuvala ukekele kuxhwathe futhi. Phehle kahle, ubusuvala ukekele kuxhwathe futhi. Umxhanxa wakho sulungile. Sulungele ukuthi ungawudla, sungafaka ke emganini wakho. Mina owami ngikholisa ukudla nxa ngihlanganisile umsobho wakhona legwadla. Ngithanda ukuthi igwadla lami libe linengi. Sungafaka itshukela ngokuthanda kwakho. Uhlanganise ubusukholisa ke. Nxa liza kuzama lokho ngicela linje ukuthi kuhambe njani kuma comments. Lingakhohlwa futhi ukuyithanda ivideo leyi, lipresse futhi ne-subscribe button ukuze lithole amanye amavideo afana la. Ngiyalithanda. Happy Heritage Day. Lisale kuhle.